Ahat drus. Balak d Ṛebbi ad yemneɛ. Ur yessin ara. ذلك مبلغ من العلم. ذلك مبلغ من العلم. I win yessnen, ur yettwaslem. Win yessnen ur ixdim ara, d win ara yettmilawmen kter win ur nessin ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Yebqa ssual aneggaru i ddqayeq-agi d-yeggran i wagi n wass-a. Ssual-agi yeqqar-d acu d azal, acu lahemmiya, acu n temkant i yefka lislam, tineslemt, i imusnawen. Naɛam, amkan n lɛulama meqqer, meqqer Rebbi, meqqer mliḥ mliḥ. Lɛulama akken neqqar akka, lɛulama n ddin, lɛulama n ddunit. Yakan menhu i d-yettafen belli Rebbi وحده لا شريك له, lɛulama. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Lɛulama. Nutni i yettaggaden. Kadalik menhu i d-yettaṭṭafen afus i txelqit d lɛulama. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث. Mi d-yettbeyyin lɛaqida ṣṣaḥiḥa d lɛulama. Deg laya nniḍen, Qarun. Qarun yessedhec lxelq s wayen i yesɛa ila axirih. Widak-nni yellan akkenni ulac ɣur-sen lɛilm, qqimen xeljen. Kkren-d lɛulama, وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير. Qarun aya yesɛa idrimen, walakin ur yesɛi ara lɛilm, ur yesɛi ara ddin, ur yesɛi ara liman. Ḥader ad ken-yessedhec ssaɛa-ines, atan acemma ur yelli ɣer ɣur-s. ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا. ولهذا amkan n lɛulama, amkan n lɛulama d ameqqran deg ddunit, d ameqqran deg laxert, d ameqqran ɣer Rebbi, d ameqqran ɣer lɛibad. Illa i d-yeddan di ṣṣut Ali Ɛemran, ccix, شهد الله كذا وأولو العلم. وأولو العلم قائما. Lmalayka yeddan. Naɛam, naɛam. أولو العلم, nutni d inagan, d inagan, wa d inagan deg ddunit, d inagan daɣen deg laxert. ولهذا illa later, illa later. Nek ili-k d amusnaw, niɣ d analmad, ur ttili ara d wis snat. Ad texseṛ. Ili-k d win yesɣarayen. Tesɛiḍ tamusni, tettakfeḍ-itt. Lḥeqq tessawaleḍ. Anɛam. Niɣ ili-k d win ilemmden. Aql-ik ur tessineḍ ara, ruḥ steqsay, ruḥ lemmed. Almad-ayi, wayen yelzem ad nehder fell-as, ur yesɛi ara ssenn muɛeyyen. Xaṭer llan iḍarren ma yella yeffeɣ-d kan deg likul, yenwa ifuk fell-as leqraya. Wa d lɣelṭa tameqqrant. Lɛebd ad iɣer alma yemmut. Alma yemmut. Alma yemmut. اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد. واطلبوا العلم ولو في الصين. Imi d-testeqsaḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Fa ilaq lɛalem lislami ad iḥerrek, wa d-awin timusniwin nniḍen. D Rebbi i tt-id-yennan tayi. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. الرحلات, ayen mi qqaren akka tura, الرحلات العلمية. Ɣer ccerq ɣer lɣerb. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-k ad truḥem alma d Ṣṣin. Abɛed n uṭaksi, yebɛed, yernu d tamurt lwataniya. Tufiḍ d acu yellan. Walakin ma tella lḥikma dinna, ma yella kra, atan ass-a tura, tamurt n la Chine, teččur, yeɛni, inselmen yelzem ad ceyyɛen lbaɛatat ṭullabiya deg jamiɛ lixtiṣaṣat, deg jamiɛ imukan n ddunit, bac akken ad d-uɣalen wa ad d-sekren tamurt-nsen. Ad k-ibarek Rebbi, Ccix Ṣalaḥ, ncallah ur teɛṭiḍ ara d-tuɣaleḍ deg nnuba i d-iteddun, deg wayen i d-tleḥqeḍ ass-agi. Qbel ad nsali nnuba, akken d lɛada, anda nesmekti l'adresse email tv4@ntv.dz. Ncallah, ncallah, ayen i d-iteddun, yeswalat nniḍen, balak nnuba i d-iteddun, d ayen i d-iteṭṭɛen ar nnuba-agi, wa nemlil i tewwit i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.